Barangay Bernabe Boy Aquino. Kap Boy, good morning. Live kita sa Bombo Radyo Kalibo sa gihapon with Bombo Mike Alano. Kap Boy, good morning. Good morning, Bombo Mike, ag sa tagpagamati it Bombo Radyo, madayon nga agahon sa tanan. Okay. Siguro, Kap, no, pangutan-on ko, as of the moment, after it rato to nga mga ginhimo man, no, it aton karang LGU Kalibo, sa inyo atong concern na sa Barangay Bakhaw Sur regarding sa hugom halin na sa dumping site. Kamusta? Ano sitwasyon makaron? May una gid man nga paghagan-hagan or the same man gihapon sitwasyon, Kap? Actually, hay ku Friday, nag-site inspection ako. Nag-agab-i Sabado, Domingo, makaron hay Martes eon hay una ta gihapon hay, siyempre, ro hangin abi, amihan hay naghugom ta gihapon. Oo. Sige man ta ro ginapatigayon niyo to nga medyo pagtambak, ag matsa may gina-spray sanda kato, Kap? Sige man ta ro ginapatigayon kato? Matsa ginasunod man ta it aton nga LGU or one time ang ginpatigayon nato nga tikang ato? Ku Friday, ako na abi ginasugid niya ra, taga ako ta nakita. Oo. Hay may gintambakan nga portion, pero wa tanan maubos. Ag ro may nag-spray sanda. Hay wa man gid ako abi magbuhay idto. About an hour man lang ako idto. Hay after that hay naghagan-hagan, pero siyempre, sige ta abi kaw tambak it, sige ta ro sueod abi kaw mga truck. So, may bag-o man ta siguro nga tambak, hay more nga nagatuhaw gid nga nagahugom sa gihapon. Okay. By the way, sa inyong council kara, Kap, sa inyong session, abi, ano ro naistoryahan ninyo kara? May mga dugang kamong tikang, action taken regarding sa raya kara nga concern, Kap Boy? Ay, thank you, Bombo Mike, no, sa imo nga ron kon. Actually, kahapon hay regular session it Barangay Bakhaw Sur Council. Ag sa bilog ko nga ging agenda, ging calendar ko hay raya nga resolution namon sa dumping site, ag ro tanan nga haeos nga akon nga member it akon nga barangay council hay nagpaabot it anda nga concern nga kung ano gid ro mayad nga uobrahon sa raya nga namon nga mabahoe gid nga problema. Ag ginhambae ko kanda hay tanan man ro aton nga mediation hay nga mga paagi hay aton nga ging-obra. Ag hambae ko ngani kanda nga gin-remind ko sanda nga tomorrow, which is makaron, hay gaabot ro aton nga head it aton nga EMB halin sa regional office sa Iloilo. Ag raya lang makon hay maadto kita idto, agod para makaatubang naton o ma-face to face ro rayang mga tawo nga concern man, ag sigurado ako nga makabulig gid sanda sa amon nga ra nga problema, Bombo Mike. Okay. So makaron nga adlaw, ro taga-EMB mabisita ag mapatigayon it ocular inspection na sa dumping site, Kap? Tama ro na, Bombo Mike, makaron ngani, ready eon, ag ro iba ngani nga nakon nga mga kagawad, which is may sambilog abi akong kagawad karon nga si Kagawad Nelson de la Cruz, hay about mga 150 meters man lang halin sa dumping site ro ana nga baeay. Ag populated abi ri karon nga area. So, hambae ko kana hay kung bantayan ag going to barangay hall eon abi ako makaron, halin ako iya sa barangay, hay ginamonitor namon kung una, ang mako ma-standby ta kita una di karon sa dumping site hay sayod naman naton do ana nga hugom hay kuan ba. Okay. By the way, sa inyong session nga to, Kap, ano ro mga suggestion or may mga nakasugtanan eon kamo nga kung ano gid ro mga recommendation eon gid ninyo totally abi nga mahimo sa aton nga LGU or sa other concerned agencies para masolusyonan ro problema or na sa inyong barangay? Ro amon nga kasugtanan kahapon hay hueaton lang namon daya nga pag-abot it daya nga EMB, no? Ag kung ano man ta ra anang mahambae it daya nga head it aton nga Environmental Management Board hay di karon eon daya nga time ro pwede man ngani kami karon ka maka-conduct it special session. Kung ano ro mahambae it aton nga head it aton nga Environmental Management Board, hinduna ra nga, Bombo Mike, kung ano gid man do resulta kara. Oo. By the way, sa kwan, sa aton nga Sangguniang Bayan, I don't know kung ha-invite ikaw, Kap, naka-attend kamo, or sa inyo nga sa kwan, sa liga, kung haistoryahan ninyo ro inyong concern niyo sa inyong barangay? Ay, saliga ta, Bombo Mike, kay ako ta eagi mismo ro naga-motion o nagtindog, ag ginhambae ko nga nagapangayo ako suporta sa akon mga 15 nga bilog, dahil 16 kami. Ro 15 bilog hay nagpangayo ako anda it suporta nga regarding sa ako nga resolution, copy furnish ko ro Liga ng mga Barangay Kalibo Chapter. Ag anda ako nga ginsuportahan tanan, paagi man sa mga kapitanes nga nagatindog ag nagtao kako't suporta, ag sa amon nga ABC President, si Kapitan Neil Candelario, nga naga-role man imaw nga maobra it sambilog man nga resolution, ag pagadaeon sa Sangguniang Bayan it Kalibo. Okay. Sige, Kap, side nato, medyo masako gining linyada makaron, maagto ka man sa inyo karang barangay hall. Lastly lang siguro, Kap, imo lang nga mensahe sa uman, sa aton nga mga, sa imong nasakupan, and even iya sa banwa kara't Kalibo, isu iba naton, bukon iya mat kamo kara ro apektado una, just in case nga magkaproblema gid it husto kara, tanan gid kita sa banwa't Kalibo apektado, Kap? Salamat gid, Bombo Mike, no? Una-una sa ako nga pumueuyo iya sa Barangay Bakhaw Sur, gina-assure ko kinyo nga ro inyo ngara nga amay it barangay hay ag ro member nako ta Sangguniang Barangay, ro Barangay Council it Bakhaw Sur hay ginaobra gid tanan ro anda nga mahimo nga para gid masolusyonan ro mabahoe ngara nga problema iya sa ato nga Barangay Bakhaw Sur. Okay. Sige, with this note, Punong Barangay Boy Aquino, sir, thank you gid, sir, ha. Sa uman, good morning.